Mĩvango, nzama ya mĩvango ya nthĩ mbungenĩ nene nĩyatongoesye ĩseso ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kaũntinĩ ya Mombasa kũkonĩa mĩtalatala kĩvathũkany'o wĩvo wa ilovia wa mwaka ũũ wa 2026, mũtalatala wa moalyũku mũvĩanĩ wa wosany'a wa koti kana KRA, na mũtalatala wa vengi mũnene kana Central Bank of Kenya. Amwe ma ene nthĩ ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmakũlya mawendekethyo moo mavikĩĩe kũnewa ĩvuso yĩ mwanya nĩ kana moalyũku ilungunĩ ila mekũweta ta itonya kũmũũmĩsya mwene nthĩ na kũmũetee mũkuo wa koti na ngalama nene ya mĩkalĩle ivikĩĩe kũsenzw'a. Angelina Muse nũkũelesya. Maineenea kĩkalonĩ kya kwosany'a mawoni, amwe ma ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya ivengele imwe ivikĩĩe kũsenzw'a nĩ kana mwene nthĩ ndakavikĩĩe kũvinyĩĩka vala yu methĩwa maisukumĩĩsya moalyũku maũndũnĩ meũkonĩa koti kavindanĩ kala mwene nthĩ ũkũthooa simũ na viasala nene sya kambuni na mĩvĩa ya waki iikavikĩĩe kũvetwa koti nĩkwĩthĩwa syũngamĩtwe nĩ andũ ma ũkwati wĩ ĩũlũ. Ĩngĩ maiweta kana vena vata wa syĩndũ sya ũĩmi kũvetwa koti nĩ kana aĩmi vaa nthĩ ya Kenya mavikĩĩe kũũkĩlw'a kĩ-ũkwati. Biashara kubwa kubwa kama real estate, shopping malls na apartments haiwezi fanywa na mtu wa chini ambaye ni mwananchi wa kawaida. Hii ni biashara inafanywa na watu wako na strong financial muscle. Tungeomba hii exemption iweze kutolewa, hawa watu ambayo wamebarikiwa site wawekeze ushuru nyingi kwa nchi ili tuweze kuendelea. Twatamani kulipa ushuru moja kwa moja, twaambiwa kwenye kuna watu wenye zile ardhi wanalipa ushuru. Twataka kuwa na uhakika sisi wenye nyumba tutalipa ushuru serikali moja kwa moja. Ni nini? Ene nthĩ aa nĩmakwata ĩvuso yĩ mwanya na kumya mawoni moo kũkonĩa Finance Bill ya mwaka wa 2026, o vamwe na mũtalatala wa maũndũ ma mũvĩa wa koti, KRA, na Central Bank, vala makũlya komitii ĩĩ kũĩkĩĩthya kana mawendekethyo moo nĩmavikĩe kũnewa ĩvuso yĩ mwanya na moalyũku kũtwaĩw'a. Utekelezaji Kenya ndio mgumu, lakini kama viongozi wetu mngetekeleza yale mnayotuambia, wallahi sisi tule Singapore tungekuwa tushafika. Lakini tunasema na utekelezaji hamna. Kwa hivyo tutabaki pale tulipo, Singapore itakuwa labuda kizazi chetu ama wale wajukuu wangu mimi. Asante. Sign. Wewe jiulize swali, ndio kuna madini hapa, unaona kuna mambo mazuri hapa, mambo ya loan utasaidiwa kulipiwa, sawa, lakini jiulize swali, mbona shambani kwako wakipata bangi wanakufunga, lakini wakipata dhahabu ni yao? Have you sat back to think of that? So kabla hujasign hii kitu, elewa unaweka kidole nini, usije ukajikuta kwamba unajifunga. Sawa jameni? Hapa tumekuja kuelimishwa. Unaelimika, ndio maana ukiamua kufanya kitu, una do the right thing. Lakini get serious, the finance bill is not the best thing right now. Mwene kĩvĩla wa komitii ĩĩ na ũla nĩ mũyumbe wa Molo Kuria Kimani nĩwamatha Akenya kana mawendekethyo moo nĩmakũvikĩĩa kũsisw'a ũndũ vaĩlĩte na kũneenanĩsw'a mbungenĩ nene. Ningetaka kuwaeleza ya kwamba this public participation is not an exercise in futility, and Kenyans can hold us to account that the bills that came before Parliament, and especially the finance bill, the views of Kenyans that the Kenyans give us across the country will count. And therefore, we'll be proposing several amendments across different clauses, so that it is in line with what the public has told us on what amendments they would like done on these particular bills. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.